ispuloy ti amin. Ipasimudaag na apaskuwa ngumanin. Maipatpatayaben ayog pamaskuwa kadagiti radyo ken lugan iti kalkalsada. Dekorasyon nagpintas akitan, agsilaw-silaw kastala kikinamatan. Christmas lights inget maris rumimat-rima, kaaldawan manen panakay pasngay tinesyas. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makapadpad. Uray awan kwarta ikarigatan da, iti lamisaan adot makan asagana. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makaarta. Baknang wenno marigirigat, amin naragsak no Paskwa iti Pilipinas. Uray na puyat anda agriing amasapa, sangka pamilya mapanda amin makinisa. Misa dagalyo siya mga aldaw, ano pena panagsagana, panagkasangay tinasaya. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makapadpad. Uray awan kwarta ikarigatan da, iti lamisaan adut makan asagana. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makaarta. Baknang wenno marigirigat, amin naragsak no Paskwa iti Pilipinas. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makapadpad. Uray awan kwarta ikarigatan da, iti lamisaan adut makan asagana. Paskwa iti Pilipinas, awan ti makaarta. Baknang wenno marigirigat, amin naragsak no Paskwa iti Pilipinas. Baknang wenno marigirigat, amin naragsak no Paskwa iti Pilipinas.